Tangkhul Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Na achina kharena kala TBC li ngarumsakleingaiya chiakha, azingli mikahai link chili click sāmida ithum ngarumsakleikhavai sāsa. Ithumna wuklung sāmathākhuida aja chānkaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Ishi UTBCI na arui mi 16 hi UTBCI wui azing ot sādalei. Assam li mi phangāna, Ojā David Thingshunna missionary sālaga yanglaga leidalei. Hili mi 11 da 16 ot sāda khaleina. Hiwui ngachaili nashina mi khani nganaoda khaleina. Church na akha, government na akha da. Khayang atam tharan, Meiteiwui alungli, iwui evangelist wui alungli ot sāda khalei hi ningsanglāk eina sāda khalei mi khani chi aning sādalei. Kasak atamlila, ringkaphā atamlila, nathumna hithāda phungkhamiwui vang eina, kasak atamlila, kachot atamlila, ot mangā khuikapai hi hithāda khuikapaina. Nashina haklāk eina ngachonmida khaleiwui vang eina, arui hithāda mangā khuikapaina kaji hiwui vang eina, UTBCI wui vang eina, vak eina ningkashi hi nathumli mingaichinga. Hi eina ngasoda arui ina machukngarum khangai tuipam chila, kapangkhui kahaiyabingwui sākhangayi ot chi khikhala kaji hi machukngarum khangaina. Nashina mathālāk eina sādalei, aruila ringphākida khalei mirin hili sākhavai kajiwui vang, nathumna masāmana kaji maningla, kha mathāmeida sākhavaiwui vang eina machukngarum khangaina. Deuteronomy 7 wui 6 li hithā, 7 li hithāda hānga. Nathumna yur kateili mi chungkhameiwui vang Prohona leishida kapangkakhui maningmana, hāngsa chiakha nathum teomeithuiya. Israelnaobingli kahāngna hi. Israelnaobingli Varivarana kapangkakhui hi athumwui kathem thangkhameiwui vangla maningmana. Athumwui khamathāwui vangla maningmana. Athumwui mi kachung chiwui vang, pangshap khalei chiwui vangla maningmana. Kha kateowa ngasāda khalei vang, teolāk eina leida khalei chiwui vang, kala chochanglāk eina leida khalei chiwui vang eina thāda yanglaga leishihaoda athumli kapangkakhuina. Kapangkhuida khalei hiwui khamataiya chiva khikhala kaji atam tharan, kateowa khikha masākhavaiya chili Varivarana zangmi kahai atam tharan, matakhak kahai hakkhamahā ot sāya kaji theikhui khavaina. Kala chili langmeida, okathuiwui vang chiakha huikhami kaho hi salvation kaji hi athumwui eina khuirā khavaiwui vang Varivarana kapangkakhuina. Kateowa yur, khikha masākhavaiya yur, khipākhana matheikhamiya yur, chiwui eina hakmahāmeithui kaji, sokhami chilala hakmeithui kaji, reimeithui kaji chi khuirā khavai Israelli kapangkhui. Hithāda ali Israelli kapangkakhui eina ngasoda, ithumna Exodus 6:7 chili khayang atam tharan Varivarana khangashit akha sāi. Chiya, nathum iwui mi sāra, kala i nawui Varivara sāra da Varivarana khangashit sāi. Ngashit kahai athishurda Varivarana Israelli sophayolāk eina nganaokai. Latluida Exodus 4 wui 22 chili khayang atam tharan, Mosesli Pharaohli vāhāngkhavai Varivarana chihovai. Iwui naomayarali chihomilu, ili sheba sākhavai. Kalikha sāda nana mamayāsākha nawui nao chichai sāthathaora da Varivarana hānga. Kateowa khikha makhaninga yur Israelnao chili hakmahālāk eina, tekmateilāk eina leikasā Egyptian wui nao chichaibing, awungawui naongarābing chi, chili aman sakmeida haimi kaji ithumli phaptā ngasaka. Ngashit kahai athishurda Israelnaobing chiya Varivarawui naomayara hili raopamwui eina chihoshok khavai matakhak kahai kayākha sāchitheiya. Kala manganā kasangwui vang eina athumwui nao chichai, nao chichai mang maningmana kha shakei eina tangda pharākhare katonga Varivarana sāthatmihaowa. Chieina kānshoklaga, ara ana kapangkhui kahaibing chiliva okathuili mashok khangasaka, ot shokngasaka. Yirei ngaipak ngasaka, chieina kānngasaka, tarākha leira thāda kateokha shukhuilaga, ngalung eina lungharwui eina tara shokngasaka. Kazingramwui eina manna mizai, vānao mishai, zingkum 40 zatda khalei chiwui alungli awunga sākahai mirin maringngasakmana, matheingasakmana. Varivarana hakmahālāk eina sāmida khalei hi khiwui vang khala kaji atam tharan, Varivara hi saikora khamiyana, sāshap vāshapana kaji theishingkhuilaga, ali kachihān maningla khikha maleimana. Ali kachihān atam tharanva, ina ot masāsālala, mayaosālala, masāmathāsālala, kahat maleisai chilala, Varivarana thāda mizai, mishaiya kaji machutkhui khavai, kala machutkhuilaga kathara yur sāda Varivarali otram ngatha khavai, Varivarawui mibing ngasā khavai, Varivarana athumli sākachitheina. Khananglāk kahai akha chiva, Varivarana chiyākha matakhak eina sāmikahai saikora chili mashānkhuila, athumna henkhamei phāthuihaowa. Khamathang khamarangli, kharei khangamli, mai kakāli kala kashāngli phāthuihaowa, khorumthuihaowa. Baal kameo, fertility god chili athum phāthuihaowa, khorumthuihaowa. Kapangkhui kahaiya yur china, kapangkhui kahaiya mi china, kapangkhui kahaiya mi thāda, kapangkhui kahaiya yur thāda maokkathui atam tharanva, chotchānglāk kahai mirin samphanga. Ithumna khararchan shāhaira. Khayang atam tharan Israelnaobingli Varivarana sāmikahai thāda khangateili matakhak kahai sāmikahai thotchan khikha maleimana. Chiyākha sakta sāmida khalei thāda, awui eina ngateithui kahai atam tharan, awui kaphaning makasā atam tharan, kapangkhui kahaiya yur china, kapangkhui kahaiya church china makasā atam tharan, matakhak kahai yur khangateili mashok khangasak thāda kachot rāshok ngasaka. Ithumna 2 Kings 6:24 following chili yangakha kathei samphangra. Matui kashok eina tangda kachihuiya otshot rāshok ngasaka. Ichichāwui nao eina hāngshaiya. Kachikathā apamli, kachikathā thotchanli hikathā khararchan shāhaira khala. Nao eina tangda hāngkashaiya. Ngachee ngachāmeithui kaji otshot rāshok ngasaka. Latluida ithumna yangakha, Israelwui thotchan rāyangakha, kapangkhui kahaiya mibing hina, kapangkhui kahaiya thāda maokkathuiwui vang eina athumli rai rātāngasaka. Kala athumli chotlāk kahaiya mirin, raithā kahaiya mirin ringngasaka. Pingpang shapda khaleiya, thangmeida khaleiya, mina sāmai ngaishapda khaleiya, ngaishapda khalei, kathem thangkhamei katonga hi phungtup thuihaowa. Kala hivak leida khalei hibing hiva khikhala kaji atam tharan, zat kahāngli langhailāklaga, zat khalup eina tangda sheba kasā darkar sākahaiya mibing, khikha masāvailui kajibing, khangateiwui sheba darkar sālāk kahaibing chimang chili taimiya. Athumwui mirin, khananglāk kahaiya mirin, sheba sāmi khavai, chihān khavai makhaleiya mirin chi athumna okthuiya. Himang machimana, naongarābing, ara azābing chi phungthup thuihaoda, athum okthuida leika, thihairaka ringda leikhala, kathāda okthuida leikhala kaji phap matākhangasaka, ningtheng kahaiya mirin athum okthuingasaka. Akhavak yaron ngalā sāshap pangshapda khalei, yangaishapda khalei, ot sāshapda khaleiya athum chili pheipāng chikuihailaga, athumna shichin khangai atam tharan shichinlaga, chotchānglāk kahaiya mirin, khananglāk kahaiya mirin ringngasaka. Khararchan hi khayang atam tharan, Varivarana kapangkhui kahaiya mibing china, kapangkhui kahaiya mirin, kapangkhui kahaiyabing thāda maokthuiakha, mi khangateiwui eina henleikharda chotra. Matakhak kahai kayākha sāmi kahai thāda, machot khangayi, maphong khangayi, cross eina da phungra kaji hi ithumli theingasaka. Israelnaobing kapangkhui kahaiya miyur china, mi kachungkha chi hinava kapangkhui kahaiya mirinwui ringkaphā matheila, kachot kachāngwui tungli kachot ngarollaga, kakhanangwui kakhanang ngarollaga, sikaphā mirin ringlaga, mirin ngachanghaowa kaji hi ithumli phaptāngasaka. Hi Israelnaobing kapangkhui kahaibingwui thotchan khararchanna. Varivarana sāmi kahai saikora theitheilaga, kameoli khorumthui kahaiya, i khalatta hakkhavai, reikhavai, shāngkhavai phāthui kahaiwui kakhanang kachotwui khararchanna. Huikhami apong ngasākhavai, kahor ngasākhavai kapangkakhuiya mibingna khalatta phaning kahai, khalatta mirin reisang haksang khavai phāthui kahaiwui khararchanna. Hi Israelnaobingwui khararchanna. Aja Jishu Khristawui mangā eina ithum Vareshi ngasāhaira. Vareshi kaji atam tharan kapangkhui kahaiyabingna. Chieina arui naomayarana pāshok kahai Bible text chi khangateiwui vang maningmana, kha ithumwui vangna wo. 1 Peter 2 wui 9 chi, nathum hiya Varivarawui miyurna, kapangkhui kahaiya sharvabingna kajina. Khiwui vang kapangkhui khala kaji atam tharan, phākhavā atam tharan kahor ngasākhavaina. Tangkhamang chiwui eina kahor ngasākhavaiwui vang nali kapangkakhuina, ili kapangkakhuina. Ithumli kapangkhuihaira Varivarana. Chithākha ithum kathāda okthuisila, okthuisikhala? Israelnaobingwui thāda okthuisila? Israelnaobing hila teomeithui kaji ngasāsāda. Honkam eina ithum hila, ithumwui kashapwui vang eina, kathem thangkhameiwui vang eina, ithum khamathāwui vang eina ithumli kapangkakhui maningmana. Kha chotchāngda khalei apam chiwui eina, Varivara i mararthura, i chotnā phalunghaira kaji atam tharan, yangtālaga Varivarana lumashan haoda, leishi haoda, thāda kapangkakhuina. Kapangkhuida khalei hiva nali kahor ngasākhavaina. Chieina kahor ngasākhavai hi Varivarana nali semhaida lei. Khayang atam tharan ithum hiya 1 Corinth 12 wui 12, 13 chili khayang atam tharan asā akhawui akai sera. Chieina akai pāng hina sāran, mik hina yangran, akhamor hina matuiran, aphei hina zatran, machukran hi ngavāsera. Honkam eina ithumli specialize sāngasak kahai apam kaikha lei. Atam akhaliva chotlāk kahaiya mirin i ringsai wo. Kachot kachānga mibing china khi ningchāng khala kaji ili theingasak haira, ili chili master sāngasak haira. Achiva i hithāda ringda khaleina. Chiwui vang eina kachot kachānga mibingwui ningkachāng darkar theikhavai ili kapangkhui kahaina. Ili horkhavai ili kapangkhui kahaina. Atam akhaliva shimkhur chinaongarābing, preigahar machāla, machākhuideila, rot maratlāk eina okthuisāda. Shimkhur rot khamaratwui, preigahar makachāwui kakhanang kachot chi ili theingasak haira. Achiva preigahar leishiri eina okthuipai haira, shimkhur mashitri eina okthuipai haira. Chithākha chotda khalei, khanangda khalei, kala kaikachamda khalei shimkhur chili na malaipairala? Atam akhaliya khamang kazā hili akachang sālaga leisai. Khayā khamala mirin, mibingna yangkateo kahaiya mirin ringsai. Kha ara chiwui eina ningkhān mihaida ara yarui ashangvalla zangpai haira. Nali specialize sāngasak kahai apam chiva khamang kazāwui apamlina wo. Kathāda kanshokra, kala athumna kathāda ngasheida leikhala kaji hi nali theikhuingasak haira. Kathāda nana khamang kazābingli yangkateopaira, kala khiwui vang eina athumli malaipaira khala? Atam akhaliva rameinao sālaga, rameiva sālaga vāhongnao sāda okthuisāda. Kha achiva i hithāda okthuida lei. Vāhongnao akha, rameiva akhawui, rameinao akhawui kachot kachāng nawui mirinli theihaira de. Kathāda nana rameinaowui mirin, vāhongnao akhawui mirin kachot kachāng theilaga nana kasai kapampaira khala? Kakhanang kazā mirin, narkahaiya mirin ringsai. Achiva ili phākhameiya mirin ringda achiva i zatpai haira, khararchan sāpai haira. Kazāda khaleiyabingna darkar kasā na theihaira. Nali chili master sāngasak haira. Khiwui vang eina kazāda khaleibingli nana malaipaira khala? Nawui area chili nali horkhavai, nali kapangkakhuina. Kakazā mi kayākha leiya, kakhanang kazā, kazāda khalei, chotda khalei, ning chotda khalei, kala ngasheida khalei mi kayākha leiya. Athumwui seihā kasā, nawui seihā kasā thukmei kahaila maningmana, kha nawui khangashei chi theilaga Varivarana nali kapangkakhuina. Kahor ngasākhavai, Nana phungda khalei chieina theishingkhuilaga horror ngasākhavai vang nali kapangkakhuina. Israelnaobinglila ngaraksak eina kapangkhui. Kha Varivarana sāmikahai saikora athum malaihaowa. Kali kasāda ithumda Varivarana sākahai, sāmikahai saikora malaihaosi kajiva, ithum Israelnaobingwui kachot thāda chotra. Kapangkhui kahaiya mibing hina kalikha Varivarawui eina thuihaira kaji chiya chotmeikhara. Khiwuivang chilaga na hiya Varivarali ngashimkhui kahaiya, akhrik khalapkhui kahaiya mi akhana. Kali kasāda nana tāmeida, tāda awui eina tākhavai sāda leiakha na chotra, tāmeikhavai sāla chotra. Chieina tharāshida, shākashida, thingkashida na chotmeira. Khiwuivang chilaga nawui relationship chiya Varivarali na akhrik khalapkhui kahaina, mashikhui kahaina. Chiwuivang eina na hiya athei khamatheiya mirin ringkhavai, kahor ngasākhavai nali kapangkhui kahaina. Church li kapangkhui kahai khangateiwui vang maningmana. Athei khamatheiya ngasākhavai, kahor ngasākhavai vangna. Nashi church semkakhavai, hakmahāmeida tekmateimeida sākhuikhavai kapangkakhui maningmana. Kha kahor ngasākhavaiwui vang kapangkakhuina. Athei khamatheiya mirin ngasākhavai kapangkakhuina. Ithumna John 15 chili khayang atam tharan, Jishu Khristana ili zanglu, ili kazangabing athei tarākha matheira, ili mazangakha khikha nathumna masārarmara da hānghaida lei. Jishu Khristali zanglu kaji hiva, Jishu Khristana kasā thāda sālu kajina. John 12:23, 24 chili khayang atam tharan, Jishu Khristana kathāda sākhala kaji ithumli tamchithei. Kachili tekhamatei leikhala kaji ithumli theingasaka. Mangum eina awui mirin hi compare sāi. Mangum china ngaleili tāzanglaga thikahai atam tharan, chieina kharshoklaga mā tarākha mathei. Hili tekhamateiya mirin hoi. Honkam eina Varivara china, Varivara kachiwui khangachā saikora chikhurli chizang kahai atam tharan, Varivara khangasāwui tekhamatei katonga chizang kahai atam tharan tekhamatei shoka. Chieina ringkashok atam tharan, awui khangachā, Varivara kachiwui khangachā katonga shimānhailaga kashok atam tharan, kathākhala kaji atam tharan, mā china ngaleili tāzanglaga awui khangachā shimānhailaga mārong sāda mā tarākha khamatei atam tharan, mā china phasā ringkhavaiwui kashak kazā ngasāngasaka. Honkam eina Jishu Khristana thihailaga ringkashok atam tharan hili, ithum manglā mathiluikhavai, katang makhavai, kharing ringkhavaiwui sokhami ngasāngasaka. Sokhamiya mirin kharing chili athei khamatheiya mirin hoi. Athei khamathei mirin kaji atam tharan thingrongli athei khamathei chieina compare sāi. Drakhārong eina compare sāluishita. Kali kasāda kashāng kharei, mai kakā, ot mangā khavai hili athei khamatheiya mirinna da chi sāsi kaji, ithumwui mirin hiva athei khamatheiya mirin ringpaila? Ringkashiya iwui mirin hina athei khamatheiya mirin ringpaila? Okathuiwui kashāng kharei yangvālaga ithumva athei makhamatheiya mirin ngasāhaora, mangā makhavā mirin ngasāhaora. Kha Jishu Khristana hāngda khalei athei khamathei mirin kaji hiva drakhārong thāda athei matheikhavai, arong china kazipkhui zatlaga athei khamathei atam tharan drakhārong akhalattawui vanga makannāmana, mashaikhuimana. Kha chili rākazanga, rāshaikakhuiyabing thongasaka, ningyāng ungngasaka, penngasaka, khangateiwui vang sokhami ngasai. Athang mangum china ngaleili tākazang awui kankhana khi leido? Thingrong khangasāwui kankhana khi leido? Mā matheilaga chieina kashak kazā sākhangasakwui kankhana awui vang khikha maleimana. Kha chili chingri kahai lei jiwo. Chili kachangkhat tekhamatei chi chili lei ji. Ithumna phāzatda khalei hiya chingri kahai. Kazingramli chingri eina leida khalei thāda, okathuila chingri eina okthuikhavai ko hi ithum phākazatna. Hithāda ithumwui mirinli sokhamiya mirin ngasākhavai, kala sokhami mirin khangasā hi eina ngasoda huikhami chi hithālumo kaji theikhavai ithumli kapangkhui kahaina. Jishu Khristana okathuili rāda khalei awui mission statement hiva Luke 19:10 chili samphanga. Rāda khaleiwui ningrin khamataiya hiya shimānkahaibingli phākhuikhavai kharāna. Ara Jishu Khristawui akai ithum ngasāhaokida, ithumna sākhangai ot chi khikhala kaji atam tharan, Matthew 28:19, the Great Commission, yang, vāda yur saikorali iwui mibing sāngasaklu kaji hina. Ithumli Jishu Khristana kaso kahai khangatei maleimana. Kapangkhui kahaibingli kaso kahai khangatei maleimana. Kha vāda miyur saikora awui sāngasaklu kaji hina. Avāva, Naomayara kala Manglā Katharawui ming singlaga rahikhami eina ngasoda hithāda mission sālu kaji hi ithumli hāngchithei kahaina. Ithumna kazat kachivali, ithumwui office li lapaiya, bazar li lapaiya, apam akhali akhali lapaiya, ithum hiliva kapangkhui kahai mi sāhaokida, ithumna specialize sākahai apam area chiwui eina ithum hoki kachina. Hithāda kasā atam tharan, Varivarana kapangkhui kahai mibingwui mirin thāda ithum okthuira. Kalikha ithumna kapangkhui kahai mibingna, kapangkhui kahai church na, kapangkhui kahai yur hina, kapangkhui kahai mibing thāda, kapangkhui kahai church thāda, yur thāda maokthuiakha, Israelnaobingwui eina mangateimara. Khangateiwui eina chotmeikhar kahai mirin ringra. Khiwuivang chilakha chi Varivarana nali kapangkakhuiwui ningrin maningmana. Chiwuivang eina aja mission sāda khalei hi nathum masāngaimana, mavāngaimana kaji maphaninglāklu. Khiwuivang chilakha hakmahāmeithui kaji ot ngarut chi nashi church na sāda lei, Women Society na sāda lei. Athumna masāmana, sāi kajiwui question maningmana. Kha nana ningtongda Varivarali otram khangatha hina khamataiyana. Chiwuivang eina ringvākida khalei mirin hili ithum kapangkhui kahai yur akha thāda, kapangkhui kahai church akha thāda, kala kapangkhui kahai miphu akha thāda okthuivāda, Varivarawui sokhami ithumwui vang sāsa kaji hi shikha nathumli kashatsang ngaina. Amen.